Okurugiirira ahari Sabastiano Kashaaba, ishe w'abaana aba, naagira ngu zaaba ziri shaaha 12 n'edakiika nka 40 z'akasheeshe nikwo kuhurira abantu barikurwanira omu kishengye kyabo. Omu kuza kwimuka, nikwo kushanga Crispino Ainebyona agwire ahansi omu kishengye ari omu shagama erikugyenda ngu nikwo murumuna kunagaho omuhoro akairuka akamirwa ensi. Immediately eshaaha egyo nyimuka omu shooti kuza kureeba ekyabaho. Ku mba niinyigura orwigi nawe omukazi aba yampikire tuza kushanga tushanga kifa ariyo naajwa eshagama agwire ajuumiire. Okurugiirira ahari Kashaaba nyineeka, nyakwitwa owaamanywa nka Crispino Ainebyona ow'emyaka 30 y'obukuru, abaire aheerize emishomo ye aha yunivasite kandi abaire nayeteebenkanisiza okujwara omu Kwakataano kandi boona babaire nibaraara omu kishengye kimwe. Baabaire bataine nshonga kandi naakugira ngu babaire nibaraara omu kishengye kimwe. Tihariho conflict ei mbaire naahuriire nainga ka tugire nk'omutsigazi omuto arikungambira ati kwonka mutabani waawe omukuru ka yanganzya. Egyo mbaire ntakagihuriire akagindeetera. Nainga omutabani wangye ogu kifa aba atakagira ati murumuna wangye ka nankora eki n'eki n'eki aa. Abatuura nibagira ngu omutsigazi owaita akanga eishomero beitu abaire nayetombeitera abazaire okuguza ebintu kushomesa mukuru we bataine eki barikumuha. Abaana aba Kifa abaire nashoma kandi ondiijo akashoma bwanyima yaija yahika omu muhanda eishomero tiyakunda kurigumamu nikwo kwija kuguma aha ka aha. Famire tizikwikirizana nomanya abatsigazi babaire nibazaarwa abaana babiri tihaine yaaba aine ekibanja ngu bamuhaire kihango, tihaine yaaba aine omukazi kugira ngu aine oku akozeise nk'omukazi we. Naanye ninteekateeka ngu issues ezi ziri nk'okugira ngu ogu omwana abaire naashoma kandi oriya atakushoma. Mbwenu ninteekateeka kugira ngu ku baabaire nibaguza omwana nainga ente, esente baziheereza ogwo omwana kireetera yaagira omutima mubi kureeta yaita mukuru we. Wakunteera ekishushani tinkakireebahoga. Aine eki yaakora naabiita burize naaza kufa. Pooriisi ya Rubindi eyaaba ekuriirwe ASP Agume Andrew yaahika aha mwanya ogu kandi yaatwara omutumbi gwa nyakwitwa omu kabafu Mbarara kandi owaita mukuru we takabonekire. Nkakireeba eki naareeba eriizooba akagwe akagwa omuri Kyekurura twagwerwa akagwe abatuuze ba Kyekurura omuri aka kasheeshe twagwerwa akagwe. Kwonka itwe nitutangaara nka gavumenti ya Uganda ahabw'okuba ebintu nitureeba turugire aha buhangwa bwaitu. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa omuri Kashari Mbarara.